Dans ce petit coin de la rade, les bateaux font partie du paysage, certains depuis trop longtemps. Laissés à l'abandon, ces épaves sont progressivement retirées des vasières et présalées, considérées comme une menace sur cette zone protégée. Déjà, on est sur des bateaux principalement constitués avec des coques en polyester, en plastique, donc qui, en se dégradant, vont potentiellement libérer des microplastiques aussi dans l'environnement. Il va y avoir tout ce qui est peinture et anti-fouling sur les coques des navires, qui sont extrêmement polluantes. Et puis tout ce qu'on va trouver aussi à l'intérieur des bateaux, les solvants, les batteries. Cette opération est l'aboutissement d'une chasse aux bateaux délaissés ou en situation d'occupation illégale du domaine maritime public. En rade de Brest, 350 navires ont été recensés, la plupart à présent déplacés, d'autres soumis à des contraventions. Restent alors 13 bateaux. C'est 13 bateaux dont on n'a pas identifié, on n'a pas pu établir la propriété. Sinon, on aurait fait une action sur les propriétaires. Ils n'avaient pas d'autorisation, contrairement à ceux qui sont derrière nous actuellement, qui ont une autorisation pour l'hivernage. Faute de propriétaires, l'enlèvement est pris en charge par l'État. La déconstruction des épaves, qui sera assurée par les recycleurs bretons, est quant à elle financée par l'Association pour la plaisance éco-responsable dans une optique de recyclage. Ils vont être dépollués, les différents matériaux vont être séparés et acheminés vers les filières appropriées pour le traitement, le recyclage de ces matériaux. Pour la partie fibre de verre composite, aujourd'hui, en moyenne à la paire, on les valorise à 70%. Quand je parle de valorisation, sur ces matériaux-là, on parle de valorisation énergétique. Ça veut dire qu'ils vont être envoyés en cimenterie ou dans de la production d'eau chaude en fait. Les autres épaves seront retirées sur les communes voisines dans les prochains jours. Pour la moitié d'entre elles, l'opération se déroulera en mer.